Trá na gceist, bíonn ná tá. Tá cuaig hicinn agah a chun na ceisteanna a ragart, an bhfuil se bhré. Ceist a hain. It's cold in the winter here. Bíonn sé fuair sa chéibhreú an seo, ná tá sé fuair sa chéibhreú an seo. Hain, a dó, a trí, a ceathair, a cuaig. Bíonn sé fuair sa chéibhreú an seo. Ceist a dó, she's working today. Tá sí ag obair inniu, ná bíonn sí ag obair inniu. A hain, a dó, a trí, a ceathair, a cuaig. Tá sí ag obair inniu. She's in the shop every day. Tá sí sa siopa Achan lá, ná bíonn sí sa siopa Achan lá. A hain, a dó, a trí, a ceathair, a cuaig. Bíonn sí sa siopa Achan lá. When they are walking. Nuair a bhíonn siad ag siúl, ná nuair a tá siad ag siúl. Hain, a dó, a trí, a ceathair, a cuaig. Nuair a bhíonn siad ag siúl. If it a cuaig an cionn dearnach, we are going out tonight. Tá ná bíonn muid ag dul amach an ort. A hain, a dó, a trí, a ceathair, a cuaig. Tá muid ag dul amach an ort.